إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في علاه، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أنه لا شيء قبله ولا شيء بعده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد الله مخلصا له الدين حتى أتاه من ربه اليقين. اللهم فاجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن أمته أو رسولا عن قومه، وارض اللهم عن صحابته وآل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي المقصرة بتقوى الله وطاعته ولزوم أوامره وكثرة مخافته، فإن التقوى شعار الصالحين ودثار المتقين ووصية الله تعالى في وفيكم أجمعين. قال برای بسلمان، أول معركة بين معسكر كفر ومعسكر إيمانه. أول معركة چێت بیت؟ معركة بدر. معركة بدر لێرە پێغەمبەر عليه الصلاة والسلام وقت بەری شەڕ چێ بیت، بەری شەڕ دەست پێ بکەت گەل معسكرێ گەل جەماعەتە كفرێ و ضلالەتێ. لێرە پێغەمبەر عليه الصلاة والسلام وصية الصحابة صحابة خود کرد. ئێک الوصية پێغەمبەری عليه الصلاة والسلام و شیرەتت وی بۆ صحابة ادبشتوان: من لقي أبا البختري هشام ابن عمرو فلا يقتله. هر ئێکلنگۆ وصية پێغەمبەری بشتە صحابة، هەر ئێکلنگۆ ئەبو البختری هشامی ببینیت ابن عمرو نەکوژیت. بۆچی یا رسول الله؟ ئەبو البختری هاتیە شەڕێتە، هاتیە شەڕێمە گەل معسکەر کفرێ. بەرێ وصية پێغەمبەری عليه الصلاة والسلام اد بشتێ کەس وی نەکوژیت. بۆچی یا رسول الله؟ بشتێ چەنکو موقفی وی موقف ظلامینی بوو و موقفك إيجابي بو، موقف وی وقت عند نقض الصحيفة في مكة، عند نقض الصحيفة في مكة. نقض الصحيفة چبو؟ صحيفة يا ظالم أو بند تدهات هفت من البعثة. وقت پیغمبر عليه الصلاة والسلام دست بيك دعووي المكة دا ودبيت هفت سال من بعثته عليه الصلاة والسلام، لێرە کافرت مەکەی هەموو ڕەخەڤەتێن ڤێڕوونای ڕاوستینن. ئەف مجرمەتێن محاولێت کەن هەموو ڕەخەڤە دەنگی حەقیە نەگەتە جی. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم، بس رب العالمين شد بجيت؟ والله متم نوره ولو كره الكافرون. الليرة محاولة جديد كان پشتی هەموو ڕێکە بکارتینن، پشتی راد بن ئێرە هەندێک بەندات نیویسن سەر صحیفەکێ وەرەقەکێ و داخل کعبێ ڤەتکەن. چییە؟ کۆ مقاطعة بني هاشم و بني عبد المطلب بێتەکردن، مقاطعة وان خرا بێتەکردن ڤی عشیرەتێ یدگەنە پێغەمبەری عليه الصلاة والسلام، نەخوار نبدەنێ، نە هاریکاریان بکەن، نە ژنێت دەفان بینن، نە دەنێ إلى آخره. بەندت ظالم و بێبەخت محاولات كان هزر كان بوي هندي درونايا رب العالمين نازل كري دراوسينن. الليرة دا پشتی سێ ساڵە، پشتی سێ ساڵە کی راد بێت؟ ئەبو البختری کافرە، مع العلم کافرە، بەس ضمیری قبیل نەکرد، کافرە بەس ضمیری قبیل نەکرد. چەوە ئەوە نافمەدەنە ملەتێ مەیە، ملەتێ مەیە، چەوە دژات یا ملەتێ خۆ بکەین؟ إلا إنسانك حاشا چون نبیت ئەوە دژات یا ملەتی بکات. نەخۆ چەوە دژات یا ملەتی کەین؟ إلا إنسانك دژمن ملەتی بیت ئەوە دژات یا ملەتی کات. چەوە دژات یا ملەتی خۆ کەین؟ کافرن مشرکت مەکە هێدا و دعوە پێغەمبەری یا نییە. بەلێ لێرەت بژیت چەوە چەوە یعنی ما ئینسانیەت نەموە دەفمە باشە. دین ئەو دینەکی دیە، ئەو ڕێکە کا دیە هاتی، بەس وی شکلی vê ظلم و زۆرداریە و دژاتیاوی بکەین و قەومیوی بکەین. ڕاد بیت ئەبو البختری و چیتە ژوور و پشتی خطەکێ داتنێت و vê بیتە هاریکار بۆ ئەف صحیفە ڕۆ ببیت و ئەف بەندە بێنە هەلوەشان کردن. بەرهەندێ پێغەمبەر عليه الصلاة والسلام وفاداریا پێغەمبەری عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم بیر نەکریەوە. Bîr nekirê vet bişta sahaba biştê wî Ebul Buxturî mewqifê wî îcabî bû gel me. Mewqifê wî yê zalamînî bû, yê însanî bû. Her êkê lingo Ebul Buxturî bibînît nekujît. Aleyhi efdalu salati ve ev exlaqet pêxemberî. Ev exlaqet pêxemberî ne ber hindê şaireke çi dibêjît? Bêjît ente lezî ya Resûlallah. Ew ê pêxemberî nenasin an cahêl e an haqid e an tafte pêxemberî. Ente lezî min nûrike l-bedru iktesa ve şemsu muşriqetun bi nûri behaka. Ente lezî lemma rufi'te ila sema bike qed semet ve tezeyyenet li suraka. Ente lezî nadake rabbuke merheben. Tu ew bûyî wextê Rabbil Alemînî virê kiriye dîte re û gotiye te tu bi xêr hatî ya Muhammed. Fadl master vê hindê, qedr û qîmet master vê hindê. Ente lezî nadake rabbuke merheben. Ve leqed deake li qurbihi ve hebake. Maza yequlul madihun. Di çi bêjîn em? Çi medhet te keyn? Em şên medhet te bikeyn? Em wî şiklî bes dîwana xwe dixemlînîn û zimanê xwe paqiş dikeyn bi zikrê te ya Resûlallah. Aleyhi efdalus salati ve etemut teslîm. Ê lêre pêxember bêjt men leqiye ebel buxturî Hîşam ibn Amr fele yeqtulhu. Û şer dest pê diket. Êkil sehabit pêxemberî aleyhi salat ve selam bêjt ez li şerî de Ebul Hîşam Ebul Buxturî Hîşam bêjt hate muqabîlê min. Bêjt ez çûme hêve. Bêjî careka dî hate muqabîlê min. Bêjt min muhawele kir xwe bi deme paş. Çûme hêve. Cara sêyê hat got min te xêr e tu bo şerê min nakey. Min got ez şerê te nakim. Boçî tu şerê min nakey? Min got dê wesiyeta pêxemberî ye. Wesiyeta pêxemberî aleyhi salatu weselam însanê wefadar, însaniyet ev e pêxemberê me. Ne ew ê gaz ken û haşa hurriyetê û nizaçê îla axirî bes nîfaq û decel û dilê wan ê te jî ker bikîn an ew ê behsî Muhemmedî diket ku ew ziman şelel bigetê û piştevanê wî. Rebbil Alemîn rêyê wan reş ket û yêtreşin wallah yêtreşin. Biştê wesiyata pêxemberî gudî nekujin Ebul Buxturî. Ebul Buxturî biştê baş e heke ez bijme te yê rex min veş nekuje hevalê min e. Gudê ne me şula wî niye. Pêxemberî wesiyata wî bes wî. Û çît. Ebul Buxturî înada wî û tekebbura wî û tugyana wî ser dît nête vê careka dî. Û muhawilê diket bikujît. Mecbûr e dîfaa xwe bikete ve dikujît. Ew sahabe Ebul Buxturî dikujît. Bijît fe exeze yertecif. فأخذ يرتجف تلرزي ev sahabe piştî kuştî û hatenek pêxemberî ya Resul Allah min efî azaka ya Resul Allah min bibore xêre te çi kiriye gode min Ebul Buxtirî kuşt Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelek adis dibî û dibiştî efa Allahu ank subhanallah sahabe pêxemberiye sahabe pêxemberiye hatiye şerî henêt bes pêxember biştî Xwedê te efa azaka bişta sahabe xwe ev exlaq Boçî ya Resûlallah wefadarî? Gelê birayê bisilman dijîn gel vî exlaqeyî, minaseba mewlîda pêxemberî, eleyhî efdalus selatî we etemut teslîm. Minaseba Rebbil Alemînî minetek gel me kirî ev ronaye bo me virê kirî. Ne wekî hindek haşa dibînî wextê însanê bêdîn, bêexlaq tafte dînî û dê xwe kir ket. Wextê mewlîd têt û di zimanê wî mêtrekê dirêj e û diavête mewlîdê û ew cemaetê mewlîdê pê radibin. û dibînî yê kira ne Newrozê de xwe taxvît, ne minasebata haşayê dî taxvît, ne êkî zimanê xwe dirêj kir ser dînî taxvît, ne filan bes wextê bû minaseba pêxemberan filan wî ca cîdala wan dest pê kir. Dengê xwe keta zelam û muftî û alim. Heyf û mixabin wallah. Melaqî bi sultê, melaqî bi zelama, melaqî bo îla axirî. Wallahi yeke qedr û qîmetet Muhemmedî hingo zanîba hingo we nedigot. Wallah we billah we tillah. Cîdalê key mewlîda pêxemberî yê Xwedê minetek ne mesele mewlîde mineteke keremeke Xwedê gel me vire kirî nîkey neve û ehd û soz û peymana li vê alema maddiyat û fesad û bêexlaqî xelkê şiyar key neve û mehebbeta pêxemberî bike dilê wî de. Pêxember bêjît eyalê xwe mazin bikin û mehebbeta pêxemberî pav ne dilî de. Pêxemberê we dibêjît. Di çi wiha viyê êkil van rêka eve ye. Tu sax keve hemû munasebata. Boç munasebatê dî dê sax keneve û kes çû naxvît. Û diçî mellaqê ji bikey. Ala kullin. Vê munaseba mewlîda pêxemberî aleyhi salatu weselam dijîn gel exlaqet pêxemberî êkil exlaqet wî wefadarî. Ku heke ev exlaqa def me hebû me çi muşkîle nebû wallah. Wefadarî. Yê pêxember beyan diket aleyhi salatu weselam men sana'a ileykum ma'rufan fekafi'uh. Her êk başiyê gel te biket ceza wî bide. Pêxember bêj fe in lem testati'u mukafeatehu tu neşê te pê çê nabî torî qenciya wî bi zivirîniye ve dua bo bike. Pêxember bêj fequlu lehu cezakallahu xeyran. Xwedê qedrê te bigirît. Xwedê xêra te mezin ke. Berhindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjît? Men lem yeşkurîn nase lem yeşkurîllah. Pêxember bêjt ew ê supasiya xelkî neket, supasiya Xwedê nekiriye. Yanî mixabin, heyf û mixabin, em gelek cara dibêjîn. Yanî kabrayek me behs ket tacira carekarîş me behs kirî bes wedekir. El Almanya. Bêj ez çûme kafiyekê wekî ne kafiyê wextê xwe xirê tê de borînin û betal û etal ne tên ka mew'idekê tiştekî vexînît mew'id gelêkî muhîm bêjît pîremêrek û pîrejinek î bi emr bûn taze bûn gelek hatin qehwek vexwar wêrê bêj hindî keyfa min pê hat kabrayeke tacir xelkê Duhokê ye. Bêj hindî keyfa min pê hat min heqê wan wasil kir. Bêj heta ber derî gel min hatin. Supas û memnûn û filan. Yêtmeş min got dê subhanallah dê mêvaniyê bû daneyê. Di xwarinê de ye. Di qedrî wî girî mala xwe de çû ber derî behsî te kir. Xirê bîr keteve. Xirê bîr keteve. Îşte negeştiye ber derî. Ka wefadarî? Ka wefadariya me bo êko do? Ka ev exlaqa mixabin def me nemaye mixabin. Xirê bîr keteve. Maziyê xwe, keyfxweşî filan mucerred tişteke zewqê wî nebû di xirê haşa pênekê lê det û di bes behsî xirabiyê wî ket. Ka wefadariya me bo êko do? Ev exlaqa yê nav me de rabî û boştî, ema boşt. Yê ku fi'len pêxember nîşa me didet, exlaqek pêxemberî bûn aleyhî selatu weselam. Ku muşkîla me xirê lêre doye. Eke me wefadarî bo êko do hebî çi muşkîla çênabî. Wefadar bîn bo êko do. Wefadar yek bo Rabbil Alemînî yê nîmet û kerem gel me kirî. Yê di gelek caran tangaviye de înayîne der. Wefadarî bo pêxemberî aleyhî selatu weselam yê ruha xwe danaye ser. Nexweşî dîtin bi xatira min û te. Wefadarî bo deybabet me. Yit em gaştan dîne vê merhelê. Ev roka axif neke bijî tu re dewam keye ve. An welê bikey rondik bêne xwar rondike tu wan bêne xwar çi bijî ev xwedê ka wefadariya te bo deybabet te. Ev roka ew têno gehin tu tê digeyî efendî ew cahêlin tu mutheqefî na wallah. Am şehadê na wallah şehade theqafet bi şehadê niye na wallah. Xerîcet mecaliset ilmî û exlaqa û merîfetê ne. Ka wefadarî bû dey baba. Wefadarî xwişkubira. Xwişkubira ev rika min bînên xweşî û nexweşî ka wefadarî ango bûye ku du. Mucerra sera madiyata dinya xirab kir. Mucerra sera jinka biçîka dinya xirab kir. Ka wefadarî. Ka wefadariya me bo yek û du. Û em xwe datnên bisilman û filan û îla axirî û hecî û dişte mala Xwedê dî dayika xwe bîr kirine. Çite mala Xwedê bavê xwe bîr kir. Çite mala Xwedê xwişk û bira bîr kirine ve. Ka wefadarî. Heke biçî tîş efendî met'em e, mala dayika wî met'em e. Xwarineka xweş çêbike di xatîna xwe înte wêre. Here xatîna xwe sikura wê ji bişkîne spêdê danê nik dayika xwe bila kariya dayika te bike tu şirîne xwe nik dayika xwe. Eva wefadarî û pêt wê perxîne. Ka wefadariya me bo yek û du? Ka wefadariya me hevalî niyê çend sala gel êk da sera tiştekê besît terî xir bîr kireve pênek lê da bes di behsî xirabiyê wî ket. Ka ka wefadarî? Wefadarî bo cîranê êk û du çend sala gel êk Ka wefadariya me bo êk û du? Me heye? Wefadarî bo melimî yê nîşa me da em geştandîna merhelekê sohbeta bi xwe pê bikeyn. Ustadî me'lîm bo îmamê me ka wefadarî? Ka wefadariya me bo êk û du? Me kêrê wefadarî heye? Dua dikin ku Rabbil Alemîn van exlaqa rizqê me biket û me mukim biket ser vê rêkê, ser rêbaza pêxemberî aleyhi efdalus salati ve etemut teslîm hada ve estagfirullah li ve lekum festagfiruhu innehu huvel gafurur rahîm. ربنا وفقنا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اعلموا أيها الإخوة الكرام أن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه. وثنى بملائكة قدسه فقال عز من قائل قولا كريما تقديرا وتعظيما لقدر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Gelê birad bisilman Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam wextê li Medînê tête Mekkehê. Pêxemberê Xwedê înde fethî Mekke wextê fetha Mekkehê têt aleyhî selatû weselam dê kê veçî ya Resûlallah? Mala kê mal xirit vekirîne ya Resûlallah? Û ev rûke tu qaîdî hemû emrê te xilas. Ya Resûlallah bo mala mamê te Ebû Talibî Pêxember lêre bi teessuf dibêjît we hel tereke lena eqîl û daran. Ya Resûlallah bi dikê veçî çadirekê bi min veden. Roja serkeftinê ye ya Pêxemberê Xwedê. Çadirê bo te kêrê vedeyn? Ni Ke'bê ne, ni qebrê Xedîceyê. Ev e wefadarî. Ev e pêxemberê me ye. Boçî ya Resulullah îndê qebrê Xedîce? Gudê gelek nexweşî gel min dîtin. Xedîceyê gelek nexweşî gel min dîtin. Wextê Mekkehê de. Ev roka roja serkeftinê di çadira xwe ni qebrê wê veden. Ev e exlaq. Ka exlaq me hen? Ka exlaq? Pêxember çadirê vetnêt biştê bo min danên. Îndde qebrê Xedîce sê rîsala yê wefadarî da virê biket. Ew çi sê rîsale ne ya Resûlallah? Êk wefadarî bo Xedîceyê ku gelek nexweşî dîtin gel min. Ev roke roja serkeftinê ez dê lêre bim. Du, ya Resûlallah mala mamê te Ebû Talibî. Pêxember bi teessuf ve dibêjî. Adizî ve dibêjî belê Ebû Talib gel min de bes ma Eqîlê xanî bû me hêla Eqîl kafir bû ji tu bisilman nebûbû. Nevêt xortiyê lê biket û biçite mala wî de. Ev e exlaq. Nevêt xortiyê lê biket. Ve hel tereke lena Eqîlu daran pêxember bêjî. Rîsala sê çi ye ya Resûlallah? Di ehlê Medînê rehet bibin. Bizanin ez dizivrim ev Medînê. Ez Mekkehê namînim. Ewan piştevaniya min kir. Ehlê Medînê piştevaniya min kir. Û ez geştime vê merhelê, rîsalekê virê dikem ez çadirê çend roj in û dizivrim ev Medînê nik Ensariya. Ev e exlaq. Ka exlaq me heye? Ev e exlaqet pêxemberiyê. Sax keyne ve van munaseba. Ev e exlaqet pêxemberiyê pêtivîne ev roka gelek em ser biçîn. Ber hindê Rabbil Alemin bêjt leqed kane lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesene. Pêxemberî bi xwe bikene çavlêker. Ne faşila bikene çavlêker. Bes e melaqî. Ne zalima bikene çavlêker. Ne bêexlaqa, ne bêdîna, ne îl axirî. Piştevaniya Xwedê û pêxemberê Xwedê bikin dê pê ser kevin. Piştevaniya mirivê camêr bikin dê pê ser kevin. Piştevaniya vî dîney bikin dê ezîz bin. Rabbil Alemin sebatê bide te me. Rabbil Alemin sebatê bide te me ser rêbaza pêxemberî. Û timînîn careka dî ehd û soza minaseba mewlîda pêxemberî ya Resûlallah. Wî hoş me înşallah. Bimînîn esker bo te bo dînê tu pêhatî, bo rêbaza te. Û dua dikin Rabbil Alemîn şehadetê rizqê me bike ser rêbaza te. Ya ekremel ekremîne ya Rabbil Alemîn. Ya Rab tu sebatê bide me. اللهم صل على محمد حتى ترضى وصل على محمد حتى يرضى وصل على محمد حتى ترضى ويرضى عنا مولانا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها يا ربي تو van nefsa pakiş bikey Ya Rabbi tu van nefsa pakiş bikey heqdê kerbokînê û xereza û nîfaqê û mellaqiyê û Ya Rabbi tu van nefsa pakiş bikey nefsê me yê destê te de ya Rab ya muqellibel qulub thabbit qulubena ala dînik Ya Rabbi tu me ragirî me bê îman nekey husnul xatime rizqê me bikey Ya Rabbi emelê me bo xwe qebîl bikey Ya Rab ya ekremel ekremîne ya Rabbel alemîn نسألك اللهم موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. يا ربي van اخلاقت پیغمبر te pê verê kirî tu rizqê me bike ya Rabbel Alemin. Wefadar bin bo êk û du, wefadar bin bo te, bo pêxemberî, wefadar bin bo deybabet xwe, wefadar bin bo eyalî, bo xwişk û bira, bo jinkê. Ya Rabbî wefadariyê vê exlaqa sax ke eve careka dî nav me de. Ya ekremel ekremîne ya Rabbel Alemin. Ya Rabbî şîfayên bo nexweşit me û hemû bisilmana ji birê key. Ya Rabbî tu vî dînê ezîz bikey. Ya Rabbî û me ezîz key û me bi vî dînê ezîz key. Ya ekremel ekremîne ya Rabbel Alemin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين وأذل النفاق والمنافقين وأذل اليهود ومن هاودهم وتآمر معهم على المسلمين. اللهم وكن لاخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا. اللهم كن لهم معينا ونصيرا. يا مغيث اغثهم، يا لطيف الطف بهم فيما جرت به المقادير. اللهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا ناصر المؤمنين يا الله. اللهم واجعل بلدنا هذا كردستان، اللهم اجعل بلدنا هذا كردستان آمنا عامرا رخيا محصنا مدفوعا عنه البلاء والغلاء والفساد وسائر بلاد وقرى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. آمين آمين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة يرحمنا ويرحمكم.